Nelitum dak Karbi Anglong nimarli atum mate Tundang school along mate Tundang nimarli atum aphan ison kenangsot abirta ajoine si pini rangke atum aphan kepha nangkok dokoklo. Lasi kechengsi ke nelitum kadokave aphan nimarli atum aphan Tundang Narlo Chitim School along Tundang nimarli atum aphan ning aklong pen kardom pajir-iklo, kardom. Lasi non nanglitum abang ke Tundang nimarli atum, Karbi Anglong nimarli atum, nanglitum ingsamri ingsamdem asonsi theklong. Lasi nanglitum ingsamri ingsamdem pulotangte laso aphuthak abang ke nanglitum kelong nangji jitu a-right do, lahai hui asap non kachefight chet nangji mate government along kachohang dun ilitum bor-i chet nanglang. Jongsi nanglitum ingsamri ingsamdem pringjim pringjam pulotangte nanglitum kemang akam chunchedet tahai mene. Lasi non nanglitum la-an susi laso non kevangji program mate 13, laso chiklo 13 arni nelitum Guwahati rongsopi Sotsola along non nelitum dharna program all Assam pen kedengpon do. Lasi kadokave nimarli atum an, la Tundang nimarli atum an do-an sitame dak laso program along nangchetongdunpet nangji pusi neli nathu mate neli Karbi Anglong advisor mate all Assam pen Cook Association General Secretary ahin pen nanglitum aphan nangchoningrilo. Athema nanglitum laso program along ke nangkachetongdunvek nangji abang ke kenangsot. Athema nanglitum jongsi laso program along nangchetongdunde pulotangte nanglitum ephrang kelong nangji lapen nanglitum kopisi keman, lasi kopisi non ke kechokji ma kechokche ma nanglitum kemang ateng laso aphuthak alam nanglitum chininedetpo lapen nanglitum kelong nangji ason ta nanglitum longledet tahai mene. Lasi non nanglitum la-an suse nangchetong nangcherapdun petji aphan neli choningrilo. Lapen adunthu abang ke nanglitum aphan Guwahati High Court seta laso yo non laso law mate dolo, nelitum Guwahati High Court seta nanglitum aphan 2023 aningkan laso ta ahut seta, laso aningkan ahut sitame nanglitum aphan nanglitum kemang ason, ka-demand ason dak do mate 9,600 tangka nanglitum per month longnei, permanent longnei, medical facility longnei lapen pension lahai tangka nanglitum longnei pusi nanglitum halaso ka-demand a-charter along nanglitum laso hadak ka-include dun do. Lasi laso aphuthak kechunji aphan pulotangte nanglitum la-an suse nangcherapdun nangchetongdun nanglang. Athema non kedamtang an seta High Court nanglitum haithudetlo, ahoklo. Seta laso High Court kehai pusita nanglitum case number ke WPC 6135/2023 aningkan. Lasi case number ke WPC C 6135. Lahelo nanglitum Guwahati High Court along all Assam mate Karbi Anglong pen cherap lang pen nanglitum High Court kakuri tang dak dolo. Lasi laso do tangdet aphi nanglitum chehai ta chehaithudetlo, seta nanglitum aning ke-oi dokok tahai mene, High Court haidet ta kopi pusi non pini ahok ta 8,000, 9,000 a-salary nanglitum longledetlo ma. Labang ke nelitum labang laso scheme abang ke nanglitum mathadam peme lote council under mate state under kali pin kali, labang ke central government under pinak. Lasi central government pen jongsi state government chingvai peme me pulotangte nanglitum laso abang salary abang ke kebat nangji abang ke nanglitum lapu-ansi ingtonkok tahai mene. Non kelongtang an seta. Lasi non ephrang kelong nangji pulotangte central pen, jitu niki central budget along central ahormu pinak apot, lasi nanglitum abang laso abang ke chebor-i chet nanglang. Lasi non kedamtang an sitame chuning a-budget along sitame nanglitum aphan ekkalin haharjo puta nangkepiji pu, laso nangpejirji pu chuning aningkan budget along sitame nangpapass lo. Sitame pini arni ta nanglitum longlelang, athema lake sorkar arideng si dokok apot, lasi nanglitum hajat le pusita ilitum arideng le dokok ahormu kali apot, keder keprap le dokokji, seta kelong kelongji. Lasi chuning budget along a-number abang ke 78 kene along, paragraph number 78 jiho, lahelo jiho. Dak Assamese pen ketok do, মহোদয়, আমাৰ চৰকাৰে আশা কৰ্মী, PM পোষণৰ ৰান্ধনী, PM পোষণ ৰান্ধনী pulotangte nanglitum lo, Anganwadi কৰ্মী আৰু সহায়িকাসকলৰ পাৰিতোষিক আদি বৃদ্ধিৰ দাবী সম্পৰ্কে অৱগত কৰা হৈছে। জনস্বাস্থ্য আৰু সমাজ কল্যাণৰ ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকে আগবঢ়োৱা মূল্যৱান অৰিহণাৰ প্ৰতি স্বীকৃতি প্ৰদান কৰি 2025 চনৰ 1 অক্টোবৰৰ পৰা তেওঁলোকৰ পাৰিতোষিক চৰকাৰী ভাট্টা সংশোধন কৰাৰ লগতে এককালীন সাহায্য প্ৰদানৰ বাবে সিদ্ধান্ত গ্ৰহণ কৰিছে। Lake chuning a-budget alam. Lasi pining a-budget along ke laso alam klang, nangpaklangkledet, mate riponpedet, lasi ilitum laso aphuthak non kevangji tarik 13 arni sitame ongdung nimarli atum arat atum chetongsi hadak Guwahati Sotsol along nanglitum laso abangke dharna program chepaklang nangpo, athema Prime Minister Modi ta Kokrajhar vangji tha, Kokrajhar pen dak Guwahati nang-urji, lasi nanglitum laso armung kechokche mate nanglitum kelongle laso aphuthak ke chepaklang nangji aphansi choningrilo. Lapen adunthu abangke, labangke nanglitum non, nanglitum honorarium pining aningkan, laso abangke nanglitum Karbi Anglong ke ko-an a-school doma, mate ko-an LP school doma, mate ko-ansi LP ME doma, laso abang dak total dak Karbi Anglong abangke dak nelitum arideng si list ke dokoklo. Lasi primary LP school abangke 1269 ahom a-school ke government a-school dolo. Lapen, oh, sorry, labang kalila, kene Karbi Anglong ke 2117 a-school abangke LP school lo, lapen 881 abangke upper primary mate ME high school lo. Total Karbi Anglong 2998 a-school dak dolo, total abangke, cook cum helper abangke, dak Karbi Anglong abangke cook cum helper abangke 2998 cook cum helper do, ingjirmarli nimarli atum. West East. Lake West East mate Nihang Nijang Karbi Anglong pen total 2998 atangka, mane cook cum helper atum dolo. Lapen tangka abangke 29,98,000 tangka already nang release-etlo. Nanglitum honorarium non la February chiklo lo malom. Chu kedamtang achiklo sitame nanglitum 1000 vet kachelong. Lasi non la 1000 lokot non pini kebatai ke 3000 nangpipo, athema aphrang honorarium ta 1000 chingthang loklo, lasi non abang ako 2000 abangke nangpipo, lapen pensi nanglitum 3000 nangjangpo, amut 3000 ke nangjangpetpe, 1000 isi kisti kethom, mate central pen state atangka pina apot kisti kethom nanglitum aphan account along nangjangpo. Total Karbi Anglong aphan non tangka nangke-release 29,98,000 atangka already nanglitum aphan honorarium apharman nanglitum aphan nang release-etlo. Mane pini pina pangbongsi nanglitum apharman non nanglitum account along jangpo, lapen ako ison abangke hala apharman chu pen chethan sai, lasi il nanglitum ke, nanglitum Orunodoi longle, ajar longle pu laso aphuthak sita nanglitum abang dak abangke, nanglitum aning ke-oi atum do. Chuning penlo, Hikha Montri akehai, Education Minister si nangkipilo, lake Assam State Education Minister Doctor Ranoj Pegu akehai masi pulo, nanglitum aphan la All Assam Cook cum Helpers atum aphan Orunodoi scheme abangke nangkipiponji aphan Chief Minister pen already chingvaibomlo pusi pu, lasi already laso documents mate laso order copy tu ta nelitum longlo. Labangke Orunodoi kipiponji pu laso order copy lo. Laso order copy abangke kopilo, dak ketok ke from Rohini Apranjali Karoti, ISS, Mission Director. Laso ahut abangke kalanglo he, laso aphrang kedo ahut. Lasi subject abangke regarding inclusion of cook cum helpers engaged under PM Poshan Assam in Orunodoi scheme. Dak Orunodoi piponpo pusi dak abangke tokdaklo. Dak abang penang an Mission Director ta dak signature dolo, lapen danglok Education Minister pen Lalo Education Minister Doctor Ranoj Pegu akehai alangli signature seal mata dolo. Lasi order copy lo muthut lasi nimarlitum aning oi nangne order abangke already kene-etlo, nangchon-etlo, atangka poisa non nanglitum aphan nangkipi nangkipijirji. Laso Orunodoi scheme abang ta nanglitum aphan keder keprap, Assam government ko-an ma kepader keprap laso alam anchotlo. Sitame nanglitum abang kelongji abangke a right do, lasi la already order copy lo. Lasi non nanglitum kedamtang an sitame rong angbong sitame March, February chiklo ke Orunodoi scheme ke jok aphan ta pipon pelang, angbong malom stop cheklo, lasi non March ending ahut piponji pu laso aphrangsi ilitum la-an sose Assam government pen chetong pen chingvai chingsai pen nanglitum la Orunodoi scheme abang ta kelongji aphan la already documents ta do-etlo apot, lasi nanglitum kelong, longvekji lasi. Nanglitum ningding ningjon pen la-an sose nelitum la ilitum nelitum pupelo, nanglitum association aphan la-an sose kepangtangji, la-an sose jakong kacherap kachetu pen nanglitum kemang ason kepachunji aphan la-an sose nanglitum chebor-i nanglang mate la-an sose chetong nanglang, lasi tarik 13 arni ke nanglitum Guwahati Sotsol along nanglitum dharna program abangke anuttin sitame nangchetongdunvek pusi ning theklongsi neli lamthe lapu-an jotsi pajut-ik koklo. মই সেইটোৱে ক'ব বিচাৰোঁ যে আমাৰ অল কাৰ্বি আংলং ৰান্ধনী সন্থা সকলোলৈ নমস্কাৰ জনাইছোঁ। কাৰণ আমি এই যিটো আমি সংগ্ৰাম চলাই আছে আৰু যিটো আমি আগন্তুক আমি কেনেকুৱা ভাল কৰিবলৈ কাৰণে আমি যিটো ৰান্ধনী সন্থা জীয়াই ৰখাবলৈ সকলো ৰান্ধনীলৈ মই এইটোৱে অনুৰোধ কৰিছোঁ যে আপোনালোকে ওলাই আহক। আমি আহি থকা 13 তাৰিখে সকলো ৰান্ধনীলৈ এইটোৱে অনুৰোধ যে আপোনালোকে ওলাই আহক, যেনেকুৱা হ'লে ওলাই আহক, যে সেইদিনাখন আমি চচলত, কি কয়, আমালোকৰ ধাৰণা আছে, আপোনালোকে সকলোৱে ওলাই আহক। অকল আমি এইটোৱে নহয়, অৰুণোদয় পোৱা যিটো উত্থাপন কৰিছে, অৰুণোদয় আমি পোৱা নাই। আৰু তাৰ উপৰিও আমি যিটো আমাৰ যিটো অকণমান আমাৰ, কি কয়, অনেৰিয়াম পোৱাটো আমাক বঢ়াই দিছে, এইটোও আমালোকে ডিক্লেয়াৰে আমালোকৰ মাহে মাহে আমাৰ কিবা ক্লিয়াৰ কৰা নাই, সেইটোও আমি জানিব বিচাৰিছোঁ। আৰু সকলো ৰান্ধনীক মই এইটোৱে অনুৰোধ কৰিছোঁ যে প্ৰত্যেকটো ব্যক্তিগত ঘৰত বহি আপোনালোকে চৰ্চা নকৰিব, আপোনালোকে ওলাই আহক। আমি 13 তাৰিখত একগোট হৈ অল কাৰ্বি আংলং ৰান্ধনী সন্থা একজোট হৈ আমি তাত একে ধাৰণা মানে ধুনীয়াকৈ আমি দিলে আমাৰ নিজস্ব আমি প্ৰাপ্য, আমি পাৱনী আমি পাবলৈ আমি সদায় জোৰ কৰিব লাগিব। আৰু আগন্তুক আমি কেনেকুৱা আমি স্থিৰতা থাকিব লাগিব যে আপোনালোকে আপোনালোকৰ সহযোগিতা লৈ সকলোৱে ওলাই আহিব বুলি আশা ৰাখিছোঁ। কাৰণ আমি যিটো এতিয়া আমি হাইকোৰ্টটো আমি কৰিলোঁ, হাইকোৰ্টটো আমি জিকিলোঁ, তথাপিও আমি ছুপ্ৰিম কোৰ্টলৈ যাবলৈ আমি আপোনালোকৰ কাৰণে বাট চাই আছোঁ। আৰু আপোনালোকে আহক, আমাৰ ডংকামুকাম হেড অফিচত ওলাই আহক, যে যিটো আমি কাম কৰি আছোঁ, অকল আমি বহি থকা নাই, আপোনালোকৰ কাৰণে আমি সদায় ধৰফৰাই আছোঁ, আমি কাম কৰি আছোঁ। আগন্তুক আমি ভাল কাম কৰিবলৈ আৰু আমাৰ নিজস্ব আমি এই অকণমান আমি অনেৰিয়াম, অকণমান আমি দৰমহা বুলি কওঁ, এইটোৱে ফূৰ্তি হয়। এই দৰমহাটো আমি আৰু তাতকৈ বঢ়াবলৈ আমি পাবলৈ প্ৰাপ্য আৰু সদায় আমি নিজস্ব, আমি নিজৰ ঘৰৰ কাম এৰি আমি আহিছোঁ যেতিয়া, তেনেকৈ ওলাই আপোনালোকে এই কামৰ বাবে আমি 13 তাৰিখলৈ অনুৰোধ কৰিছোঁ, ওলাই আহিব বুলি আশা ৰাখিছোঁ। নমস্কাৰ। Nanglitum aphan 2005 pen non an kacharipon abangpi ne helo Rupali Beypi. Parke nanglitum aphan rat nimarlitum aphan chotun chodang pen choklem rappet, dan rappet ajirpo ajirpi aphan ne pini nangkachiningri ke lapulo. Nelitum non kedam an kedamlo, mate keklem nai an klemlo, seta non bangson angrup undet ke achak aphan ke te achak kalilo, dinglim ta avelo. Lasi ining chepading chepajon ra non ilitum prapjin pen non dharna alam ta apamo pen tu lapu baideo atum ta than pamo sara than bomlo. Lasi non tarik 13 arni abang ke kadokave ta chetong nangji. Lapen nanglitum hem dochot pen mate hem nini chot pen itum aphan sorsa morsa nangkapale abang ke lason abang ke nangne. Itum klem rappet dam rappet atum pulote klem rappet dam rappet nai apot, lasi nanglitum aphan nangchiningri ke non Orunodoi longle pusita nelitum le nangkepipe kali, lake order kopi ke abang nangpi-etlo sorkar pen, nangpilote si nelitum ta nanglitum aphan nangthan thekji. Mate nelitum ta chingvai dambomlo. Lasi nelitum achu February 24 arni ta nelitum Guwahati rongsopi damlo, lapen ke mission director pen ta nelitum chingvailo. Si mission director pen ta ako laso Alo si ako nelitum reply pithulo, amat sir abang pulo, nelitum along alo nangle-etlo, apot nelitum office sitting kori bomlo, apot lake longvekpo, mathari non pusi nelitum aphan abang alam chak nangpidunlo. Lasi nanglitum klemkle puke nelitum aphan nang-arvak un-e, mate nangpok un-e, nelitum ke damvoi klemvoi. Lasi nanglitum ke kechiputot alam kali, lahai ke sor lo ke itum ke lo kethek-o ake dak ke itum ke komsom. Tundang ni marlitum ke kethek ke ave. Ahok lo, ne pen kedang lo ke kadokave ta lo. Lasi lason thakthak si ilitum abang menmen nanghumdun jok aphan ta ajakong do. Lasi laso ajakong abang itum chepangtang thipnei aphan kaita itum ke ingkling si donei. Lapen ke ingkling isi pensi itum kaita laso alamthe ke bang rip pon-i. Lasi dak vangpo ison alam, hatuan dampo ison alam abang ke chokche. Lasi nimarlitum aphan nangchoningri ke tarik 12 ke netum dak Dongkamukam head office pen ajo baji 11 ke netum pitangho Guwahati rongsopi kedam aphan bus pen chilopo. Lasi hadak 13 arni ke baji 7 nerkep pen ke dak chetong nangpo. Lapen ke hadak kene Kokrajhar pen dak Guwahati aphan Narendra Modi abang meeting aphan vangji pu, lasi nelitum abang ke dak isi sotso alongsi do-i, sotso alongsi dharna pibom nangpo, lapen ke telecast do-i, lapen ke hadak pensi bang arleng kethe atum vangpo, itum ta lahai a-memorandum ke alangliphan central kepale aphansi nelitum hadak aphan kedamji, kejui aphan kedamji kali. Lasi a-block 11 a-block aphan ta neli non nangchoningrilo. Pitangho Langsomepi, lapen ke Samelangso, Nilip, Lumbajong, Bokajan, lapen ke Sukihola, lapen ke Socheng, lapen ke lapu Rongkhang, lapen ke Amri, Chinthong, kadokave a-block 11 aphan ta nangchoningro, anut anut aphan ke netum birta pithekthelo, lasi pini ke nelitum ke High Court klemkle pu ta nangtum aning kebi do, apotsi ta High Court alo to pini ke klardak pen nangchepaklanglo, lapen non Supreme Court kedamji ke arjing ding-o-elo, netum election aphi lote Supreme Court dampo, lake mo nelitum kachingvai pon ni ke mo birti birton ke lapi pini ke laso aputhak along ke netum kadokave ke ningje un-e apot labang ke nanglitum office chevang-oi, office alongsi lahai abirta keme ke nangpipo pusi nanglitum aphan kadokave block 11 aphan ta nangchoningri si neli lamthe ta la-ansi kangtonlo, kardom. Choklo bo-ik lang ta. Choklo. Ding, pikan lo hai. Ding, pikan.